Après les fêtes, on sait, on est tous des fois un petit peu fatigués, on s'est couché tard, il y a eu beaucoup de préparation, le repas, tout ça. Et si en plus de ça, on a notre conjoint qui ronfle la nuit, on peut dire que les nuits finissent par être assez courtes. Mais pour ça, j'ai une petite solution à vous proposer. Je vous conseille l'huile essentielle de marjolaine à coquille. Il suffit de la mélanger dans un peu d'huile végétale et de masser la gorge et le torse juste avant d'aller dormir. Et normalement, ça devrait apaiser votre conjoint qui devrait moins ronfler. Je vous certifie pas un zéro ronflage, mais ça devrait diminuer un petit peu les ronflements.